Bredda, wah happen to yuh, bredda? Oh, father, dem work yah too hard, yuh know, dawg. Bad man, yuh nuh hear mi a tell yuh seh from when, youth? Wah yuh a tell mi seh, dawg? Bad man, mek wi go pon some shoplifting ting, bad man, yuh idiot. Dem a work yah too hard, youth. Wah yuh seh, dawg? Yo, right ting mi a tell yuh, bredda. Yeah, bro, yo. Yo, bredda, right now. So wah yuh seh? A piece, yo, dawg, mi nuh owe a piece a food right now. So wi nuh can go fi it then, dawg? Bredda, believe nuh, man. Cause, bredda, yo, man tired fi dirty and look so, yuh know, dawg. Come like nothing nah go on, yuh know, bredda. Bad man, watch yah now, is a Browning a come, yuh know. Eh. So nuh if food is then, dawg? So wah can go on? Yo, a thousand woulda do mi good, yuh know, nine. Yo, yuh a talk bout thousand woulda do yuh good. So dat mean seh if mi tek off 59,000 off a him, cause bout 60 grand she have pon her, yuh know. If mi tek off 59 off a him, yuh going want a thousand. Thousand? A thousand, dawg. Yo, if yuh get 59, dawg, yo, yuh haffi share dat, dawg. Yo, bredda, yo, watch wah a go on. Oh, B, yeah, man, so now come over here, so now. Oh, yeah, man, so come here now, B. Woman, wah yuh a behave so? Mi a go? Yuh mi a talk. Yuh a gwaan like yuh never hear mi seh, oi, watch yah now. Don't mek wi, come over yah so, mama. Wah happen to yuh? How yuh a move so shaky? Come over yah so, mama. No, mi badness come down. See yuh another bag. Come over yah so. Oh, oh, mi seh, oh, come over yah so. Don't mek wi get boil out. Oh, okay, man. Yo, see some food yah, but, yuh know. Mama, talk seh him nuh have no food. Yo, I want to phone my friend. Alright, wah yuh mean? Tek everything. Oh, yuh can stay wid di car then. Oh, watch yah now. Yuh know seh every time yuh come round, yuh fi walk wid something fi yuh thief dem. Yuh hear dat? Yuh hear mi seh? Oh, why yuh a shake so? Come yah so. Mama, don't mek nobody pick up wid yuh, yeah? Tek time and walk go. Nuh kill mi. Alright, tek time and walk go. Yo, madam. Nah, man, nah, man. Go on. Bad man, yuh a talk bad man. A dis yuh call work, youth. Bredda, yuh cyaan come bout yuh dirty up yuh clothes, bredda. Mi, yo, right now, whole heap a people mi know wi can go dig off, mi friend. Yo, yuh waan know how much money dis? Hold on, so dat mean seh wi nah go do no more mechanic again, dawg. How much money yuh mek, bredda? Bad man, mi can rich out a dis, bad man. How much money, so? Watch ya. Watch ya. Watch ya, boy. Watch ya. A new money dis, yuh know. Eh. A tell mi, let mi see it. Bredda, mi nuh even shoulda mek yuh see it, cause yuh did, a what kinda work yuh a do? Look pon it, bredda, and gi mi it back, yuh know. A first mi a see dem a money yah, bro. Bredda, a what kinda money dis? Bredda, yuh see it, bredda, look pon it good, yuh see. First mi a see dis. A Canada people yuh rob likkle while, bredda? Bredda, mi nuh tell yuh seh yuh. A nuh Canadian citizen yuh rob. Yuh nuh even know. Look yah, yuh nuh see a new money dem a come in, youth. So how much money dat? Bredda, nuh worry yuhself bout it, man, cause watch yah now, no. Mi nuh want yuh, yuh know how much yuh get di right amount a money, yuh know. So hold dis. My youth, a Canadian money mi want, my youth. Dat wi deh now. How yuh fi a par di boss and want more than di boss? A dem ting dem mi nuh like, yuh know, youth. Alright, gi mi back it then, man. Oh, yeah, mi a seh. And mi a seh nuh go deal wid di obstacle more, yuh know. A dat mi a tell yuh too, yuh know. Alright. Alright, alright, mi general. Yo, just do wah mi seh, man. Alright, everything govern, man. Yuh see mi? Eh, some better than none. I go link up dem people, yuh know, cause yuh done know. Mi good, yuh good, though. So weh mi fi still do mechanic? Change off and come on now, bredda. Just drop every tool and come on, my friend. Alright, mi general. Go on, man, go on. Alright, mi general. See it? Go quick, mi mek dis out a key. Oh God. Oh, mi a go tell Skinny seh. Money, money. Di whole a di money weh mi have gone. Oh God. Everything gone. Oh, wah mi a go tell Skinny seh? Oh, wah mi a go tell Skinny seh? Wah mi a go tell Skinny seh? Everything gone. Oh.